Qhov no ces nyias yuav mus ua nyias liaj nyias teb thiab puas tau sib ntsib lawm thiab ntsis, txog lub caij no xwb, tsoo ib zaug mam ho ua ke nawb. Nej ho los tsis tuaj los na. Hau kom tab tas. Haus he, haus ntse tes, haus a. Haus kawg li no. Tsis yog tu siab quaj, tsis yog zoo siab quaj, yog tim cub niag taws pem no pob dhau lawm a. Mas yog, koj lub na. Tuav tes rau. Mas haus. Hais lus na, Hmoob Yim Xuas thiab Hmoob Soob Suab thiab. Hais dua na. Siab hnub no Hmoob Tsob Loob thiab Hmoob Yim Xuas thiab Hmoob Roob Suab tuaj kev lom zem tim hauv tshaj tsaws no, ciam teb Hmoob Yim Xuas thiab Hmoob Hav Liab. Mas txog, koj tsis yaum tias lawv tuaj. Zoo siab na, zoo siab. Zoo siab kuv twb mob miam ua ntej lawm, tshuav nyias tus hlub tsis tau hais lus rau nyias tus hlub. Lawv noj ntau yam qav lawv tsis nyiam cov no. Nyias sawv los mus hais lus rau nyias tus hlub na. Lub no kuj, peb noj yam qav no thiab cov peb thiaj tuaj tau ke, lawv cov lawv noj ntau yam qav lawv tuaj tau cov no. Tuaj nej tsis nqa ib ob mus, nqa roj kom ntau mas hnub no na, luag tsis teb roj xwb. Muaj tas os. Yog lam dag xwb, yog tsis los saib, kuv lub yog tsis saib tuav tes ne. Hmo no yog hmo Valentine mas ob peb zaug ob peb zaug mas lwm hmo thiaj tau ob peb zaug. Nej ces yog poj niam fab doom ntsis mas hnub no Valentine. Tso cai ntawd yog poj niam fab doom thiab mas tsis tau, tsis tau, tsis tau. Muab rau lawv poj niam fab npium ib tes na, hnub no lawv hlub na. Yog tsis ua zoo ib chim lawv tsis pub yus kov li. Los peb koom kev lom zem. Alo, phooj ywg peb sawv daws tuaj no ces ib yam kuv hais, hnub no leej twg tshwm caij muag ces yog xab pab lawm, kuv yaum peb pab ke lawm. Hnub no tsis yog poj niam hnub, tsis yog txiv neej hnub, tsis los qab coj tseg tais peb haus thiab tsam tas thiab.